Bien avant que les rivières n'aient sculpté leurs méandres et que les arbres n'aient dressé leurs colonnes vers le ciel, la forêt amazonienne n'était qu'un vaste chaos. Le monde était jeune et ses forces, brutes et indomptées, se cherchaient encore. Les racines rampaient à la surface, les montagnes exhalaient encore leur souffle de cendre et les étoiles, fraîchement nées, baignaient la nuit d'une lumière tremblante. À cette époque reculée, deux esprits régnaient en maîtres absolus, Yara, l'esprit de l'eau, et Tupa, l'esprit du feu. Chacun gouvernait avec orgueil son domaine, veillant jalousement sur son pouvoir. L'eau s'étendait en nappes infinies, recouvrant les terres basses, nourrissant les mares de vie embryonnaire, appelant les premières forêts à grandir. Le feu, quant à lui, dansait dans les cieux, forgeait les éclairs, sculptait les montagnes d'un souffle brûlant, ouvrant des fissures fumantes dans le sol. Jamais Yara et Tupa ne s'étaient rencontrés. Ils se savaient ennemis par essence, car l'eau éteint le feu et le feu consume l'eau. Pourtant, un jour vint où leurs territoires se frôlèrent. Ce fut lors d'une nuit sans étoiles, quand la terre, encore tendre, soupirait sous le poids des éléments. Un éclair stria le ciel, déchirant la noirceur avec un rugissement ancien. Là, au point d'impact, dans une clairière naissante, l'eau et le feu se touchèrent pour la première fois. La rencontre ne fut pas ce que l'on aurait cru. Au lieu de s'anéantir l'un l'autre, ils restèrent suspendus dans l'air, incertains, presque fascinés. Yara, douce et fluide, émit une brume fraîche, légère, qui caressa la chaleur. Tupa, fougueux et fier, répondit par une gerbe d'étincelles dansantes, éclaboussant la nuit de lumières éphémères. Ainsi naquit leur première danse. L'eau tournoyait, se courbait, s'élevait en fines volutes argentées. Le feu ondulait, crépitait, dessinant des cercles d'or et de braise. Ensemble, ils tissèrent dans l'air humide des motifs changeants, tantôt doux comme un frémissement de ruisseau, tantôt violents comme l'explosion d'un volcan. Leur mouvement était si beau que la forêt, qui jusqu'alors n'était qu'un amas sauvage, retint son souffle. Les arbres cessèrent de pousser. Les rivières suspendirent leur ruissellement. Les bêtes des premiers âges, cachées dans les sous-bois trempés de brume, observaient en silence. Même le vent, habituellement indiscipliné, s'apaisa pour laisser place au murmure de la danse. La forêt entière fut témoin du miracle, deux puissances opposées, ennemies par nature, s'accordant en un ballet fragile, vibrant d'une harmonie impossible. De leur union naquirent des merveilles, les sources chaudes, les geysers imprévisibles, les orages de feu que les premiers peuples chanteraient des millénaires plus tard. Mais comme toute beauté pure, la danse portait en elle une ombre. Car Yara, douce mais fière, laissa échapper par jeu un torrent qui éclaboussa les flammes de Tupa. Le feu, d'abord surpris, répondit par une spirale ardente qui fit s'évaporer une cascade entière. Ce qui avait été jeu devint défi. Ce qui avait été défi devint affrontement. Les regards de Yara et Tupa, jadis pleins de curiosité, s'emplirent de fierté blessée. L'eau déferla avec la force d'un fleuve en crue. Le feu rugit, projetant ses langues brûlantes dans la nuit. La forêt sentit ce changement. Le vent se leva, arrachant des feuilles avant même qu'elles n'aient poussé. Le ciel, noir de colère, fit trembler la terre sous les cris mêlés du feu et de l'eau. Le grand combat venait de commencer. Et la forêt tout entière en porterait les cicatrices. Le combat déchira la forêt comme jamais auparavant. Là où l'eau de Yara tentait d'inonder la terre, le feu de Tupa surgissait pour tout calciner. Chaque arbre devenait une torche ou une éponge, chaque rivière un champ de vapeur ou un brasier. Les collines, sous la fureur des éléments, se fissurèrent en larges failles. Les rivières, asséchées par des souffles brûlants, se vengeaient en déversant des cataractes boueuses, balayant rochers et racines. La forêt, qui jusque-là avait contemplé la danse des deux esprits avec émerveillement, gémissait à présent sous leurs assauts. Yara, dans sa colère, fit jaillir des torrents venus des entrailles de la terre. Ces flots, épais, lourds, dévalaient en cascades, étouffant les flammes, noyant des vallées entières. Chaque vague murmurait des mots anciens, des serments oubliés de fertilité et de protection. Tupa, en réponse, convoqua les vents de feu. Ses bras faits de flammes s'étiraient vers le ciel, abattant des forêts entières d'un seul coup. Son rugissement fendait l'air, tordant la pluie en colonnes de vapeur hurlantes. Leurs cris mêlés formaient une symphonie chaotique, faite de crépitements, de grondements et de claquements de branches en feu. La terre tremblait sous leurs pas invisibles. Mais au cœur même de cette destruction, quelque chose d'inattendu naissait. Là où l'eau frappait la braise et où le feu léchait la vague, des étendues nouvelles apparaissaient. Des mares tièdes où la vie se mit à frémir. Des prairies fumantes, nourries par la cendre et l'argile.
De minuscules graines, emportées par le vent ou charriées par l'eau, s'accrochaient dans la boue chaude et germaient, tissant les premiers tapis de mousse et les bouquets fragiles de fleurs inconnues. Sans le savoir, Yara et Tupa forgeaient un monde nouveau. Leur combat n'était pas seulement destruction, il était création. Chaque blessure infligée à la terre ouvrait la voie à une renaissance. Chaque rivière détournée, chaque arbre tombé, devenait le berceau d'une future canopée. Pourtant, aveuglés par leur orgueil, les deux esprits ne voyaient pas encore ce miracle. Chacun était certain de devoir triompher de l'autre, d'imposer sa loi unique sur la terre sauvage. Le ciel, témoin muet de leur duel, se déchirait en éclairs furieux. La pluie tombait en lames brûlantes. Le sol, ruisselant d'eau fumante, semblait gémir d'épuisement. La forêt, elle, attendait. Elle savait que ce combat n'était pas éternel. Que toute lutte porte en elle une fin, et qu'avec cette fin viendrait un nouvel équilibre, un nouveau chant que la terre n'avait encore jamais entendu. Dans les profondeurs de la jungle, des êtres minuscules, insectes, grenouilles, plantes timides commençaient à s'adapter, profitant des lueurs passagères, des flaques tièdes, des abris fumants. La vie, malgré tout, persistait. Et au centre de la tourmente, Yara et Tupa continuaient leur danse furieuse, sans encore comprendre qu'ils n'étaient pas des ennemis, mais les artisans involontaires d'une création plus vaste qu'eux. À force de lutte, même les plus puissants finissent par s'épuiser. Après des jours, ou peut-être des siècles, Yara et Tupa commencèrent à sentir leur force diminuer. Leurs attaques, autrefois fulgurantes, devenaient hésitantes. Le feu de Tupa vacillait comme une flamme battue par le vent. Les torrents de Yara ralentissaient, devenant de simples rivières, calmes et sinueuses. Autour d'eux, la forêt transformée s'épanouissait sans attendre leur permission. Les clairières ouvertes par les incendies accueillaient de jeunes pousses avides de lumière. Les cratères laissés par les rivières furieuses devenaient des lacs, des abris pour d'innombrables créatures. Dans l'humidité chaude et la terre fumante, la vie se multipliait en 1000 formes nouvelles. Yara fut la première à s'arrêter. Épuisée, elle observa autour d'elle et vit la beauté qu'ils avaient, sans le vouloir, façonnée. Là où elle n'avait voulu qu'étouffer le feu, des îles de verdure éclosaient. Là où elle avait cru détruire, la terre fleurissait. Tupa, lui aussi, s'immobilisa. Ses flammes, vacillantes, éclairaient les contours d'une vallée fertile, où des oiseaux multicolores s'envolaient parmi des lianes d'un vert éclatant. Le feu avait creusé des passages pour la lumière, ouvert des routes pour les vents, sculpté des refuges dans les troncs morts. Les deux esprits, face à ce monde nouveau, éprouvèrent pour la première fois autre chose que la fierté ou la colère. Un frémissement de quelque chose de plus profond, plus ancien, l'émerveillement. Ils comprirent alors. Ils comprirent que leur combat n'avait pas été une simple destruction, ni une vaine démonstration de force. Ils avaient, ensemble, créé un équilibre, un dialogue silencieux entre la force et la douceur, entre la chaleur et la fraîcheur, entre la colère et la patience. Le vent, témoin de cette prise de conscience, s'apaisa. Le ciel, apaisé, se dégagea, laissant entrevoir une voûte céleste d'un bleu profond, où les premières constellations traçaient des chemins invisibles pour les âmes errantes. Yara s'approcha lentement de Tupa. Elle ne brandit plus la vague ni la brume. Elle tendit simplement une main faite de gouttes étincelantes. Tupa, dans un dernier soupir de braise, répondit en inclinant ses flammes, les tressant doucement autour de la main offerte. Ainsi, pour la première fois, le feu et l'eau se lièrent non par la colère, mais par la reconnaissance. Non pour s'anéantir, mais pour s'équilibrer. Et dans ce geste simple, humble, naquit le premier pacte de la forêt amazonienne. Un pacte qui perdurerait dans les pluies tièdes sur les cendres fertiles, dans les éclairs nourrissant les jeunes pousses, dans les orages lourds de chaleur qui font renaître la vie à chaque saison. Car la danse du feu et de l'eau n'était pas terminée. Elle était devenue le rythme même du monde. Avec le pacte de Yara et Tupa, un nouvel ordre se posa sur la forêt. L'eau ne cherchait plus à éteindre le feu, et le feu ne cherchait plus à dominer l'eau. Ils se saluaient dans les orages, se répondaient dans les éclairs qui allumaient des feux fertiles, puis s'inclinaient devant la pluie nourricière. Chaque saison devenait une chorégraphie subtile entre sécheresse et déluge, entre germination et flambée. La forêt elle-même semblait avoir compris ce nouvel équilibre. Les arbres apprirent à plier sous la violence des tempêtes, mais à renaître plus forts. Les animaux trouvèrent leur refuge dans les creux brûlés, dans les mares naissantes, dans l'ombre fraîche des jeunes pousses. C'est ainsi que naquit le cœur vivant de l'Amazonie. Mais la légende ne s'arrête pas là.
Les premiers peuples qui foulèrent ces terres, guidés par les esprits invisibles du vent et de l'eau, sentirent dans leurs os le souvenir ancien du pacte. Ils comprirent que tout ici était affaire de danse et d'équilibre. Que prendre sans donner revenait à rompre l'harmonie. Que la forêt était vivante, patiente, mais aussi farouche lorsqu'on oubliait ses lois. Les chamans racontaient que parfois, lors des nuits de grande chaleur, au bord des fleuves luisants, on pouvait apercevoir Yara et Tupa danser encore. Deux silhouettes lumineuses, l'une d'eau, l'autre de feu, tournoyant ensemble dans une étreinte sans fin. Non pour se battre, mais pour célébrer la vie qui avait jailli de leur lutte ancienne. Ceux qui avaient la chance de les voir savaient qu'ils avaient été bénis. Ils savaient aussi que l'équilibre était fragile, comme une flamme sur une goutte d'eau, comme une vague suspendue dans l'air. Avec le temps, certains hommes oublièrent. Ils mirent le feu sans honorer Yara. Ils asséchèrent les rivières sans saluer Tupa. Alors, parfois, la forêt se rappelait à eux, par des feux incontrôlables, par des crues dévastatrices. Non par vengeance, mais pour rappeler l'ancien pacte, pour forcer à entendre encore le chant de la danse primordiale. Aujourd'hui encore, quand la canopée tremble sous les éclairs et que les rivières débordent de leurs lits, certains anciens murmurent au coin du feu, « Écoutez. Écoutez bien. Yara et Tupa dansent encore. » Et ceux qui savent entendre lèvent les yeux vers le ciel chargé d'orage, ou plongent leurs mains dans les eaux lourdes des fleuves, ressentant, sous la peau, le rythme ancien, celui du feu et de l'eau, du conflit et de l'alliance, du commencement éternel. Car la forêt n'oublie jamais. Elle chante, encore et toujours, la danse du feu et de l'eau.